geluhta, pendahinta ras gegeh guna ndahiken dahin e. Dibata si merekenca, ipasu-pasuna si dahiken kita seh maka rulih pendahinta. Banci jadi si idahiken kita langa bagi ukurta jadi, ntah pe langa bagi sura-suranta i bas usahanta, langa bo rulih alu mehuli, tapi sigejapkenlah penemani Tuhan man banta kerina arah gegehta, maka seh i bas paksa enda ipengasupna kita ndalani wari-wari enda alu mehuli. Ia me si mada si nasa lit i bas kita. Ia kap ulu gegehta ras si erbanca kita ngasup ndahiken dahinta ras makekenca. Erdandanken si e patut me kita ngataken bujur man Dibata. Mari dage arah kebaktin enda sipehaga Tuhan, sinderken dirinta jadi persembahen si nggeluh, dingen jadi tanda keriahen ukurta. Sipersembahken me ulih peraninta si mehulina, selaku kita bagin kula ni Kristus. Kerina enda silakoken guna ngkuhi ras mpegegehi dahin pelayanen GBKP. Siinget pe penemani Tuhan nandangi gerejana. Rumahta GBKP Runggun Jalan Teuku Umar, si enggo ka itaruhken Tuhan ku bas 17 tahun perdalanen pelayanen ras perdalanen gerejanta sebagai institusi keagamaan. Labo ban pentarta, tapi ipasu-pasu Tuhan kinersadanta, rikut iajarina aronna, rikut ras rayanna ndalani pelayanen. Nina Dibata erpalasken Imamat 23 ayat 21, "I bas wari e la banci idahindu dahinndu, tapi kam arus pulung guna ersembah man Tuhan Dibatandu. Kam ras kerina kesusurenndu arus ngikutken pedah enda seh rasa lalap, subuk i ja pe kita tading, gelah kesangapen jadi sikerajangenndu." Perpulungen Tuhan, bengket kita bas kebaktin Minggu. Lako ras-ras rayaken kerja rani, rikut ras peringatan 17 tahun pelayanan Runggun Jalan Teuku Umar. Belit pengarapenta i bas kebaktin si sendah, Tuhan masu-masu rikut ras mereken gegeh man banta kerina. Ras anak-anakta kerina mencari i bas kai si enggo iberekenNdu i bas kerja rani, rikut ras gereja ndai, tambah gegeh, tambah pengasupen i bas melayani. Bage pe kerina ngawan ni perpulungen, muat bagin i bas pelayanen. Gelah alu bage reh gelah bas pendahin Dibata. i tengah-tengah perdalanen dungdungta enda. Tama kemulian gelah Tuhan. Anak-anakta KAKR Permata, ibereken Tuhan kepentaren, sehat-sehat, sawirlah kuah, kerina kam orang tua kami sailu, Asa bancina cinerdenga kita. Sibenaken kebaktinta. I bas gelar Dibata Bapa, Anakna Jesus Kristus ras Kesah Si Badia, penampat man banta reh i bas Dibata si erkuasa, si mereken ulih pendahinta, i bas Jesus Kristus si pengasup kita mpersembahken geluhenta ras Kesah Si Badia si mereken kepentaren, makeken ulih pendahinta. Amin. Batang anggur la lit buahna. Aminna pe batang saitun la lit asilna. Perjuma labo ia. Aminna pe biri-biri mate kerina. Dingen erkeribuken bas ngarangna. Tetap me asil ukur-ukur i bas kurban. Erkiteken Dibata kap si ngkelengi aku. Minggu kenca ipersembahkenndu pungo gandum si pemenanai, dage i bas wari si pe-50-ken, e me sada wari kenca lepas wari Sabat si pepituken, bahan ka persembahen gandum si mbaru man Tuhan. Tep-tep keluarga harus maba dua ngkibul roti jadi persembahen si endesken man Tuhan. Tep-tep ngkibul roti tepung 2 kilo, tepung 2 kilo tama ragina, jenari itasakken, janah persembahken man Tuhan selaku persembahen ulih peranin si pemena. Tambah-tambah roti ndai, kerina anak kuta harus mempersembahken pitu anak biri-biri umur 1 tahun, sada jenggi lembu, dua kambing, kerina enda la banci lit sitik pe si man pandangen, janah ipersembahken man Tuhan jadi persembahen tutungen. Rikut ras persembahen buah gandum ras lau anggur. Kerina persembahen enda merim iakap Tuhan. Tambah si e, persembahken ka pe sada bajar kambing jadi persembahen pengalemi dosa, janah dua anak biri-biri si dua e jadi persembahen man Tuhan guna imam-imam. Persembahen enda tuhu-tuhu badia, i bas wari e la banci idahikenndu dahinndu, tapi kam harus pulung guna ersembah man Tuhan. Kerina kesusurenndu harus ngikutken peraturen enda seh rasa lalap subuk i japa ia tading. Mari sidengkehken pujin Tuhan, man Tuhan, alu rende kita i bas Kitab Ende-Endenta nomor 256 ayat 1 ras 2. Maka Dibata nge si masu-masu kerina pendahinta, si datken ulihna i bas kegeluhenta. Tapi megati kita la ndalanken pedah Dibata guna mereken ulih pendalin si mehulina. Erdandanken aru ate, kerna keperlun nggeluh, mari sibengketi paksa teneng guna ngukuri kelepakenta i bas ndalanken pedah Dibata. maka labo kerina kita nggit jadi pelaku aktif pelayanan gereja, dirinta sibar sekalak silayani ngenca. Selaku siakuken kelepakenta alu ngendeken Kitab Ende-endenta nomor 440 ayat 1, 2, ras Dom tempatku, si lit i bas Bangkuang Ube Lekatan. I bas kam enggo kuakuken dosangku, kualemi ras kubereken mulihi kepercayan man bandu. Kusalihken kebiarenku jadi tiang ukur. Amin. Banci kam kerina kundul. Gundari seh paksana kita ngoge Kata Dibata bagin si pemena, si ibuat i bas kitab Injil Matius 6 ayat 24 seh 34. Enda iogeken kami man banta kerinana, mari radu ras kita tertinggel kerna Kata Dibata enda. Matius 6 ayat 24 seh 34, bagenda Kata Tuhan, kerna aru ate. Ise pe labo ngasup ngikutken dua tuan, sebab adi dua tuanna, la banci lang, sekalak keleng atena janah sekalak nari nembeh atena. Ntah pe mejingkat ia nandangi sekalak tuan, tapi tuan si sada nari la diatena pe. Labo kam ngasup erdahin guna Dibata adi erdahin ka kin kam guna duit. Perbahan si e ola aru atendu kerna nakan ras inemen si iperlukenndu i bas geluhndu, ntah kerna uis si man pakenndu. Ergan nge kesah asangken nakan, janah ergan nge kula asangken uis. Perdiatekenlah perik-perik si kabang, labo ia merdang, labo ia rani, labo ipepulungna ulihna rani i bas lumbung. Tapi man nge ia ibahan Bapandu si i Surga. Ergan nge kam asangken perik-perik e. Sekalak pe kam labo ngasup nambahi umurndu alu aru ate e. Engkai maka aru atendu kerna uis si man pakenndu? Perdiatekenlah bunga ncole si turah i mbalmbal. Bunga e la erdahin dingen la ertenun. Tapi Raja Salomo si bayak nai pe la lit pakenna bagi bunga ncole e jilena. Dage ingetlah, o kalak si kurang kiniteken, adi dukut-dukut si sendah nggeluh pagi iambekken ku bas api, pe bage jilena ibahan Dibata. Apai ka kam? E maka ola aru atendu ntah kai pagi ipanndu, ntah kai pagi inemndu, bage pe ntah kai pagi uisndu. Kalak si la nandai Tuhan nge maka bage perukurenna. Kam ola bage, sebab eteh Dibata nge maka kerina enda perlu man bandu. Tapi si pentingna kal, daramilah lebe kinirajanNa, janah dalankenlah si ngena ateNa, maka icukupina kai si perlu man bandu. E maka ola aru atendu kerna wari si pepagi, sebab pepagi lit denga ka nge si man ndelenken. Labo pada itambahi kiniseran si sendah alu kiniseran si pepagi. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! Khotbahta i bas wari Minggu enda ibuat i bas Kitab Imamat 23 ayat 15 seh 22. Enda pe iogeken kami man banta kerina kerna Kata Dibata enda, mari radu ras kita tertinggel-tinggel kerna Kata Dibata enda. Imamat 23 ayat 15 seh 22, bagenda Kata Dibata. Wari Raya Paksa Rani. Beligai pitu minggu kenca ipersembahkenndu pungo gandum si pemena ndai, dage i bas wari si pe-50-ken, e me sada wari kenca lepas wari Sabat si pepituken, bahan ka persembahen gandum si mbaru man Tuhan. Tep-tep keluarga arus maba dua engkibul roti jadi persembahen si iendesken man Tuhan. Tep-tep engkibul roti tepungna 2 kilo, tama ragina, jenari itasakken, janah ipersembahken man Tuhan selaku persembahen ulih peranin si pemena. Tambah-tambah roti ndai, kerina anak kuta arus mpersembahken pitu anak biri-biri umur 1 tahun, sada jenggi lembu, dua kambing. Kerina si enda la banci lit sitik pe si man pandangen, janah ipersembahken man Tuhan jadi persembahen tutungen, rikut ras persembahen buah gandum ras lau anggur. Kerina persembahen enda merim iakap Tuhan. Tambah si e, persembahken ka pe sada bajar kambing jadi persembahen pengalemi dosa, janah dua anak biri-biri umur 1 tahun jadi persembahen persadan. Sekalak imam persembahken roti ras anak biri-biri si dua e jadi persembahen man Tuhan guna imam-imam. Persembahen enda tuhu-tuhu badia. I bas wari e la banci idahindu dahinndu, tapi kam arus pulung guna ersembah man Tuhan. Kerina kesusurenndu arus ngikutken peraturen enda seh rasa lalap, subuk i japa pe ia tading. Adi iperanindu jumandu, ola perani si arah duru, janah gandum si tading denga olanai ulihi ranisa. Tadingken si e kerina man kalak si musil-musil, bage pe man kalak pertandang. Tuhan kap Dibata si arus isembahndu. Seh jenda pengogenta kerna Kata Dibata. Shalom. Selamat wari Minggu. Ia kekelengen kami kerinana i bas pemenanna ndai kebaktinta, adina aloi salam kami nina ndai si ngogeken kata pengalo-ngalo ras momo, adina ning kami, "Sura!" Nindu kerina? Haleluya. Sura! Haleluya. E maka sitambahi sada nari. Sebabna kami arah Singalo Erlewah da kam adina lit kenca dahin-dahin bage, mis rusur ibahanna sada iel-iel i bas protokol nari. "Alep-alep!" nina, reh nina kerina perpulungen e. "Sura aron!" nina. E maka sibahanna, "Alep-alep! Alep-alep! Alep-alep!" Ia, kekelengen kami kerinana i bas wari Minggu enda. Luar biasa idah kami kita kerinana. Luar biasa pemasu-masun Tuhan ku bas kegeluhenta i bas wari si sendah enda. E makana i bas luar biasana kerinana kita si pulung enda, lit mis teringet aku kerna lagu anak KAKR-ta ngidah kam kerinana. Kulihat di wajahmu kemuliaan Raja, kukasihi kau dengan kasih Tuhan, nina. Cuba dage tatapndu lebe kaus kemuhenndu, enggo nge lit idahndu kemulian Raja i bas ayo seninanta. Kemulian Raja nge ntah kemulian, ulana si pegedang ari. Kemulian Raja kerina i bas kita bas paksa enda. Amin. E maka kekelengen i bas paksa enda, kerinana kita adalah orang-orang yang diberkati oleh Tuhan. Kerinana kita kesusuren-kesusuren Abraham si ipasu-pasu Tuhan. E maka seh i bas paksa enda, atan kita lako nehken persembahen kerja raninta ku bas rumah pertoton enda. E makana sipebagesi lebe pengangkanta kerinana kerna kerja rani enda. Kekelengen ni Tuhan, i bas paksa enda, i bas bahan khotbahta ndai, iturikenna ndai jenda uga me arus ibahan bangsa Israel, uga Tuhan menginginken semua yang terbaik dari bangsana. E makana i bas paksa enda pe Tuhan menginginken yang terbaik i bas kita kerinana. Seh nina makana i bas bahan khotbahta ndai i bas ayat 17, tep-tep keluarga arus maba dua ngkibul roti jadi persembahen si iendesken man Tuhan. Janah tep-tep ngkibul roti e tepungna 2 kilo. E makana tambah-tambahna ikatakenna jenda emkap, pitu anak biri-biri harus ibereken man Tuhan, sada jenggi lembu, dua kambing bajarna, la lit banci lit pandangen, la lit sada pe banci cacatna. Enda me si jadi persembahen wari raya paksa rani. Adina genduari sihitung-hitung kapndu sipergaken regana Mamre. Sekai nge gundari rega sada anak biri-biri Mamre? 200.000 dat? Lang ya. Paling tidak sekai nge regana, enggo lit 1 juta. Bagem ya. Adina kapndu sada anak biri-biri siban regana 1 juta. Pitu man persembahenken, berarti enggo 7 juta me bage. Sekai nge regana sada jenggi lembu Moria? Lit kang kam jenda lembundu? Dat nge kapndu kira-kira lembu 5 juta sada anak? Lang ya. Adina sipergaken kapndu sada jenggi lembu enda, lit nge regana 15 juta? Lit. Adina ndai enggo 7 juta, tambah ka 15 juta, enggo 22 juta. E makana nina tambahi ka dua kambing. Adina dua kambing enda, sekai nge gundari sada rega anak kambing nake? Kita adalah orang-orang yang diberkati Tuhan, amin. Kita adalah orang-orang yang diberkati oleh Tuhan, amin. La kita semangat kam mengatakan amin e. Kuange, kita adalah orang-orang yang diberkati oleh Tuhan, ntah kita me jelma si musilna. Siapa pilihanta? Kita adalah orang yang diberkati oleh Tuhan, ya. E makana kekelengen kami kerinana i bas paksa enda, i bas nehken persembahen kerja raninta, Tuhan berkenan untuk yang terbaik yang kita miliki. Dibata man banta. Gegehta guna ndahiken pendahinta e me pemere si seh kal mbelinna si ialoken i dur Dibata nari. Janah keselamaten kula ras pertendinta jaminen i bas Dibata si nepa langit ras doni ka. Kai nge si jadi tekadta? Nina Dibata, "Ola aru atendu kerna wari si pepagi." Kai nge si jadi tekadta? Bagi Dibata mpekena-kena bangsana, Dibata si ngarak-ngarak kerina kerna gerejana seh maka GBKP Runggun Jalan Tengku Umar isehkenna 17 tahun perdalanen pelayanan gereja si dewasa. Kai ndia tanggung jawabta nandangi gerejana? Sipegegehi perpadanenta man Dibata, alu ras ka kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 297. ipasu-pasu idur Dibata nari. Ipasu-pasuna kam, janah iberena kam ringan i sekelewet delengna si badia. I je ipasu-pasuna kam alu udan katawari kam perlu, batang kayu erbuah, janah mereken ulihna, janah kerina kam nggeluh alu teneng i bas tanehndu. Amin.